Police Report. Idol Dennis, go ahead. Na-apprehend iti operatiba iti Lawaga City kada ito'y ganda nga pan nakaitaray iti may isang kotse nga natikita narantaan manibujay Tuwigaraw City. Babaeng ti Flat Aram nga in-forward iti Tuwigaraw Police Station iti Ilocos sa Norte. Na-apprehend iti may isang lugan nga tingitengel iti may isang nga kaming iti BFP manipod iti Tuwigaraw Fire Station nga natigit agindag iti barangay 327 Manga Street, Tansa, Tuwigaraw City, Cagayan. Sigon iti PNP natigit dagdagos iti nag-plastar iti Lawag Police Station iti mismo nga Segundo Avenue asirin iti Masanga Police Station kapag may uray, ito yan na i-forward kadakwa ang SMS nga da iti narentaan na itaray nga nagulog nga luban nga dito tingel iti maysa nga kaming iti PFP. Kapag ito, magitan iti police station, dito description iti nadakamot at nga luban, dito kita maysa nga black Mitsubishi Expander nga datikit natakbuban na recover iti panangitaray dati nakamatata nga bombero manibudjay Tuwigaraw City. Inapprehend idol Bernard iti mismo nga lugar gabot datikit may pagarof nga datikit na biktima iti swindling kinti tangay mudos at iti masaknan. Ano tani kasta? Ito yung kotseget atan nga i-turnover. Manibud dito garaw karaman. Ito yung bumbero nga nagmaneho. Iti saan nakama sa lugan. Apesyarin, iti PNP itong garaw. Kaputo na ito i-forward ng SMS may nga flat alarm. Kaya inaksyonan iti police station iti Ilocos Norte. Ket balegi iti panakapot siguro sa tipamisikan na kuma narumwar iti Ilocos Region maalas na naalerto iti kaming iti Lawaga PNP kada iti nga banag isu nga na apot ka iti mismo nga General Segundo Avenue corner iti P. Gomez Street iti Surad iti Lawag. Pasok na estapa iti sasangwen dati nga bombero labo ko iti agandat nga pinangitaray dati may sa nga kotse abagayin iti swindling ken benta tangay mudos at may pagwarap at nga suspect nga na-apprehend iti Sirad iti Lawaga. Iti sabali pa nga bangir adan nitong Idol Lawrence iti mangi report iti aksidente napasama si TJ Idol Bernard iti kotse kingastamit iti motorsiklo na involved iti vehicular traffic accident nakatayan iti masamat laing nga taga-tigdig Ilocos sa Norte. So iti lang iti na amonted tangal nga oras makangasid lang na iti late tungkol damdama iti danon iti ayafay nyo sa iti sumasornong iti panagip padamaga. Idol Dennis Alivio, Tatak, Aramen.